Tere, mina olen Valentina, toetustegevuste projektijuht ja tegelen ka LAEN-programmiga. Meie programm on suunatud põhikooli füüsika ja keemia õpetajatele. Me tahame, et koolides oleksid ägedad füüsika ja keemia tunnid. Täna ma võtsin challenge'i vastu minna kooli tagasi selleks, et vaadata, et kuidas päriselt koolis keemiat õpetakse. Lähme vaatame! Üheksas klass on. Ja üheksas klass on. Väga lahe. Iga õhul on oma kapp. Minu viimasest koolipäevast on möödunud umbes 10 aastat ja ma ütlen ausalt, ma olen väga ärevil. Ma ei kujuta ette, mis mind ees ootab ja kas ma üldse midagi keemiast veel mäletan või mitte. Tere! Tervist! Ma valmistasin ette teie jaoks sellised nagu. Et reaktsiooni alg ja reaktsiooni lõpp, siis tekib mingi kujus. Äkki see peab olema sellega olla seadud, nagu liitium. Ja see sellega, aga ma ei ole kindel. Ei, see vale. Ups. Larissa, ütle palun, mis on sinu võluvõti, et kuidas sa teed keemiatunnid noortele huvitavaks? Õpetaja peab ise särava silmaga ja kui me räägime keemias, siis see on kindlasti praktiliselt ja huvitavad laboritööd õppelastele, kus nad saavad oma kätega midagi teha, et see jääb meelde 1000 korda rohkem kui lihtsalt tavaline teooria. Ideaalne. Sina oled arst. Kohe saame siin travida. Patsient, keda hammustas mesilane ja ta tunneb valu. Arst seletab, kuidas leevendada valu sooda lahusega. Eks siis me võtame sooda lahust, paneme vati peale ja näita, kus kohas on see. Siin samas, okei. Eks siis see neutraliseerib seda sipilga happet ja varsti läheb, kõik läheb paremaks. Praegu teil on nii ägedad kooliklassid ka ja laboratooriumid, mida te igapäevaselt kasutate. Ja see on meie suur selline pluss, et ikkagi ma kasutan ära seda võimalust, et meil on labar, kasaegne ja kõik vajalikud asjad, et hea meelega teen õppelastega katsed koolis. Mina tulin restorani täitsa ootamatu ja siis pean kokka käest küsima, miks kala peale on vaja sidruni panna. Sul on ka kokkaeriala olemas. Kas vastab tõele? Jah, et kui ma õppisin magistratuuri, siis paralleelselt sain magistrigraadi ja lõpetasin kokkaeriala. Kokka teadmised, kuidas aitavad? Kuidas erinevad keemilised proteesid on seadud toidu valmistamisega ja õppelastele see on paremini aru saada ja rohkem jääb meelde sellest, et kui nad näevad seda need seoseid. Mis sulle kõige rohkem meeldib sinu töös? Mulle meeldib loovus. Iga tund ma võin ehitada niimoodi, et õppelastele oleks atraktiivne, minu jaoks ka oleks huvitav ja mina ise otsustan, mida ma võin teha. Praegu keemiatunnid on muutunud kordades huvitavamaks. Nii palju erinevaid praktikumid. Ma täna isegi käisin restoranis ja arsti juures, et minu kooli ajal keegi ei ole meile sellist pakkunud. Oli väga lahe koolipäev ja see kestab muidu veel, aga ma pean tagasi Tallinna minema. Kallid õpetajad, soovin teile ilusat õpetajate päeva ja õpilased, palun õppige reaalteadusi. Tšau!